អញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងយើងនឹងរៀនមេរៀនថ្មីតាក់ទងជាមួយនឹង PHP ប៉ុន្តែមុននឹងរៀនយើងមើល outline របស់យើងថ្ងៃហ្នឹងទីមួយយើងរៀនថាតើយើងត្រូវដឹងអីគេខ្លះមុននឹងយើងរៀនមេរៀន PHP ហ្នឹងហើយបន្តមកទៀតតើអ្វីទៅជា PHP ហើយfile PHP ហ្នឹងគឺជាអ្វីបន្តមកទៀតដើម្បីធ្វើម៉េចទៅអាចយើងអាចធ្វើមានន័យយើងអាចយក PHP ទៅធ្វើអីគេបានខ្លះហើយហេតុអីបន្តការ PHP នឹងណែនាំមួយចំនួនតកតមួយ feature ថ្មីរបស់ PHP 7អញ្ចឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមមេរៀនហ្នឹងទី1សួរថាតើយើងត្រូវការដឹងអីគេខ្លះមុនបងយើងដឹងហើយថា website របស់យើងដើម្បីមានន័យថាធ្វើបានយើងត្រូវការ HTML ដើម្បីធ្វើក្រង website របស់យើងហ្នឹងបន្តមកទៀត CSS របស់យើងគឺយកទៅធ្វើលក្ខណៈ style ឬក៏អីធ្វើឲ្យ website របស់យើងមើលទៅតាក់ទាញអ្នកមើលហើយ JavaScript របស់យើងមានធ្វើតាក់ទងជាមួយនឹង animation ឬក៏អីផ្សេងផ្សេងទៀតហើយបន្តមកទៀតតើអ្វីទៅជា PHP អញ្ចឹងពាក្យពេញរបស់វាគឺ Hypothetic Preprocessor ហើយមួយទៀត PHP ហ្នឹងគឺជារួមមកគេប្រើច្រើនហើយវាជា open source scripting language ហើយ script របស់វាគឺវាលក្ខណៈថាវាមិនមែន run នៅលើ local របស់យើងទេគឺវា run នៅក្នុង server មានន័យថាពេលកន្លែងនេះអូខេអញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុង code របស់យើងហ្នឹងពេលយើងសរសេរហើយហ្នឹងពេលយើងធ្វើម៉េចកន្លែងហ្នឹងគឺវាមិនcompile នៅលើ browser របស់យើងទេយើងត្រូវការម៉ាស៊ីនមួយទៀតដែល install PHP ដើម្បី compile code របស់យើងហ្នឹងចេញមកឲ្យ client ទៅជា HTML ឬក៏អីហើយបន្តមកទៀត browser របស់យើងអ្នក view HTML ហ្នឹងចេញមកហើយមួយទៀត PHP របស់គឺ free យើងអាច download ប្រើបានឬក៏ install នៅលើ server ម៉ាស៊ីនរបស់យើងបានបន្តមកទៀតតើ file PHP ហ្នឹងគឺជាអ្វីអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងតាក់ទងជាមួយ file PHP ហ្នឹងវាក្នុងហ្នឹងវាមានអីគេមាន text មាន HTML CSS JavaScript ជាមួយនឹង PHP code របស់វាខ្លួនឯងហើយមួយទៀតដូចខ្ញុំប្រាប់មុនហ្នឹងអញ្ចឹងវា execute នៅលើ server មានថាវា run នៅលើ server បន្តមកទៀត result របស់វាវានឹងមានថាបោះមកឲ្យ browser ហើយ browser របស់យើងជាអ្នក view HTML ឬក៏អីហ្នឹងមកហើយនៅក្នុងហ្នឹងដើម្បីបង្កើត file PHP បានយើងត្រូវការប្រើ extension .php ដូចនៅក្នុង HTML យើងប្រើ .html ឬ CSS យើងប្រើ .css JavaScript យើង .js អីចឹងអញ្ចឹងនៅក្នុង PHP វាមាន extension របស់វាគឺ .php អញ្ចឹងបន្តមកទៀតតើយើងអាចយក PHP ទៅធ្វើអីគេបានខ្លះទី1 generate dynamic content page អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់បានLI យើងប្រើ LI យើងចង់បាន list 100អូខេអញ្ចឹងនៅក្នុង LI ហ្នឹងមានថាបើសិនជា order list ឬក៏អីចោះមានន័យថាខ្ញុំចង់បានពីលេខ1ដល់100ហើយមានអសល់ពីក្រោយហ្នឹងអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើអញ្ចឹងបានយើងត្រូវបើសិនជា HTML យើងធម្មតាយើងត្រូវសរសេរ100មែនអត់ប៉ុន្តែបើសិនជានៅក្នុង dynamic page របស់យើងយើងប្រើ PHP យើងអាច for loop បានយើងអាចសរសេរ LI តែម្ដងយើង loop 100 LI ហ្នឹងមកវាចេញមកឲ្យយើងហ្នឹងបន្តមកទៀតវានឹង generate អាហ្នឹងទៅជា HTML website របស់យើង view មកគឺវាចេញហ្នឹងបន្តមកទៀតសួរថា PHP ហ្នឹងអាចធ្វើអីគេខ្លះ PHP អាច create ឬក៏ delete file update write file អីនៅលើ server របស់យើងបានមានន័យយើងមាន server install PHP យើងអាច save code PHP write file open file delete file អីតាមនឹងបានដែរហើយមួយទៀតតាក់ទងជាមួយនឹង collect form dataយើងចាំឲ្យថាបើសិនជាកាលយើងរៀន HTML យើងមាន form ប៉ុន្តែពេលយើង click submit ឬក៏អីយើងអត់ដឹង data យើងទៅណាអញ្ចឹង PHP អាច get data ពី form ហ្នឹងពី input របស់យើងហ្នឹង save ទៅកាន់ database save ទៅក្នុង file អីបានហើយបន្តមកទៀត PHP ក៏អាច modify database របស់យើងដែរអាច delete ឬក៏ add create table create database អីតាមនឹងបានដូចគ្នាហើយ control user access តទៅជាមួយនឹងការaccess ទៅកាន់ web page របស់យើងហេតុអីពេលខ្លះ website នឹងយើងត្រូវការ log in ដើម្បី access website ហ្នឹងហើយ user access ហើយមួយទៀតតាក់ទងជាមួយនឹង encrypt data អញ្ចឹងបើសិនជាយើង pass ធម្មតាពេលខ្លះយើងប្រើ HTML យើង submit form ទៅយើងឃើញមាន data មាន password អីអញ្ចឹងមុននឹងនេះគេត្រូវ encrypt data ហ្នឹងសិន
hay mới tiết vì ai thuê bán trang chứng tiền vì ai output cho phí email PDF rồi có flash video của bạn này hay nung để tôi chỉ muốn thích một chỉ nung tiết đôi chia HTML rồi có HTML chỉ đảm hay cái số thà hạt ấy bán dương thầu cá PHP chẳng mình đây thà việc PHP vì sử mẹp create web dynamic hay mới tiết vì cross platform vì ăn run low window line make ấy của bạn này hay mới tiết về tệ tôn cho mùi nước server về support cho mùi nâng server chẳng đối chỉ Apache ai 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 nâng bọc Microsoft hay nâng anh trên ếch mình ấy nè mà chẳng nguồn tiết hay về support tạp bạch chẳng tệ tôn cho mùi mà actual progress actual line ấy nạp xên tiết chẳng dương nâng riêng nâu mê riêng PHP data bạch nhằm nâng bây giờ thay mình ấy tiết hay mới tiết cứ ở vậy để dùng khác cứ việc free hay nâng mới tiết rule riêng hay run tao là server nó cứ mình là khả năng thằng nghề rule tiền efficiently cứ mình này thà mình này server bản thân chỉ dương kịch bị tệ tôn chỉ mùi nâng nâu rực cái ai nạp xe nó anh ấy run là khả năng thằng lo chiếc hay môi trường nôn tiết tệ tôn chỉ mùi nâng framework đòi ra thằng ghẹt bao dương dương riêng tao đồng bài build website thì có ai chứ nó không nâng nguyên framework work là bay mà chìm nốn tệ tôn chìm mùi nâng Laravel nghe đó khi này chúng ta chạy lưới hay WordPress đôi nhóm lưu kẹp sai mà chìm nốn tệ tôn chìm mùi nâng WordPress thả bởi xin chìa riêng mình bạch chạy code có ai thử WordPress bàn ok WordPress nâng khoản ta cài cẩn thận này mà tại bởi chừng chọn customize luôn ai dương chúng ta chạy thảo cả xe code PHP ấy. Hay mới tiết type 3 type 3 về miền bay nhưng bị chụp lại chứ bác miền type 3 sim ấy anh đang miền này là về đội sử dụng WordPress đấy mà ta viết có ai customize code bản này hay về lệ chỉ lệ khả năng enterprise cầm hôn thông chỉ thông thông bằng cái thuở của mỗi type 3 sim ấy hay mới tiết tệ tôi cho mỗi type 3 flow là về khả năng chỉ nèo flow ấy chẳng anh đang viết đội lạc và đấy sử dụng mỗi lạc và feature mưa mà chẳng muốn nhưng cái thay về lo chẳng lạc và tiết hay nâng neo cứ nẹt đó khi nẹp chọn đăng nhóm ảnh của bạn được về cõi về tiện tôn chỉ mùi nâng sim ảnh đáy và tại vì chỉ đúng về sử dụng mùi vượt rồi về sử dụng mùi vượt rồi hay mùi thiết cứ vì đã khả năng thật bạc anh chỉ mùi nâng front end cứ interface được này dựng ảnh đi tập bố lắm mình ta dựng mơ tốt được nô lơ front end chẳng nô khẳng website và dựng chẳng tại ta bất dựng edit nâng edit nô khẳng front khẳng bạc anh này hay code writer để nét đó khởi lập từ CI nâng phải chọn cái hào CI vì có chiếc framework mới đấy vì là bày dù đại hói bằng tay phải Laravel máu Laravel về feature về hiện mình học về some rule ca so say code dương mới chân nguồn đấy chứng áp bình này bày buồn nâng xí xong là đồng rau ca bọc không hôn đầy dân thuế chứng vì lo tam nghe tam contact bảo vệ bên thật đồng rau ca nè đó khi này chọn thơ blog post rồi có form men ấy phải chọn thơ WordPress tao viết sâu lớn rồi có Laravel khi nè đó khi này build thảo cà phê dù đá bằng tay bớt xin chỉ application nè đó khi này chọn men là phá phê dù men là prà dù tao ai customize bán Laravel có prà bán code này tớ có prà bán type 3 có ai thua bán này nên xì xong lơ ở vậy để dương trâu ca nè công hồn dương prà nè dương thảo ta đạp thật ta mà vậy để kê chọn bán này hay feature thamai mà chỉ nuôn nó không PHP server nâng tìm mối việc lươn chừng muốn phê rối cứ về release tại bò release viết thằng pram chạy của mùi về trên nhằm bớt chạy nâng cứ mê này thằng viên lươn chứ ngay chừng pram chạy của mùi nâng hay mối tiết về improve tại tuần chừng mùi nâng error handling chẳng đó mê riêng error handling nhóm nâng dây prap nâng anh ấy khó nên nhóm prap thằng viên mình feature ấy kia khai chẳng đó lại error handling nâng nhưng nó prap khả dân tha error handling nâng ai kê hay bây giờ tha vậy đó chia feature thầm mây một tiết PHP server support chứ mùi nâng stricter type declaration chẳng à lâu copy môn cứ về ai mê nà bà ká prap tha à nhạt rư có function nâng bà phê chì ai kê integer string float ai bàn vì môn át mê nè nè tao khả trong return ai sẵn để chật bà nhớ bạn ta lâu cứ ở đây cứ dùng ai strict bản strict chia phần function nó chỉ ai kể
បន្តមកទៀតតកតងជាមួយនឹង operator មួយចំនួនតកតងជាមួយនឹង spaceship ខ្ញុំនឹងបញ្យលនៅពេលដល់មេរៀនហ្នឹងហើយនឹងនៅមេរៀនបន្តបន្តយើង cover ចំណុចមួយចំនួនទៀតថ្មីតកតងជាមួយនឹង PHP 7ហ្នឹងដើម្បីអ្នកទាំងអស់គ្នាបានយល់ច្រើនជាងមុនអញ្ចឹងដល់កន្លែងនេះជាចំណុចចុងក្រោយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចាំតាមដានមេរៀនថ្មីខ្ញុំនឹងសរសេរ code បញ្យលអ្នកទាំងអស់គ្នាមួយមួយហើយ complete បើសិនជានេះជួយ subscribe ផងនៅខាងខោបហ្នឹងហើយមេរៀនគឺខ្ញុំនឹង post នៅក្នុងនឹងហើយខ្ញុំសរសេរ code មួយមួយបញ្យលអ្នកទាំងអស់គ្នាថាយើងត្រូវរៀន PHP តាំងពីដំបូងតទៅថ្មីដើម្បីអាច develop website បាន